omwe cholinga chake ndikukhazikitsa mfundo zokomera tsogolo la ana pa dziko lonse. Chikalata chomwe wasainira mlembi wamkulu mu ofesi ya President ndi nduna a Justin Saidi chati Madam Professor Mutharika awaitana kupita ku msonkhano wa ku America ndi mayi wa dzikolo a Melania Trump. Msonkhanowo ukachitika kuyambira pa 24 March mpaka pa 26 March ku Washington DC. Nyumba ya Malamulo yakhazikitsa komiti yapadera ya ku nyumbayi yomwe ichite kafukufuku watsopano pa ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri wakale kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu pa 10 Juni chaka cha 2024. Izi zikutsatira chisokozo chomwe mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika anapereka powuza Nyumba ya Malamulo kuti ichititsenso kafukufuku wina watsopano pa nkhani ndi kupeza chilungamo chenicheni. Smart Chalika wafika ndi ripoti. Sipikala wa Nyumba ya Malamulo Same Suleiman walengeza kuti komiti yapadera ya mamembala 13 a Nyumba ya Malamulo ichite kafukufuku watsopano okhudza ngozi ya ndege imene idapha anthu asanu ndi anayi kuphatikizapo amene adali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima. Mwazina iwo ati kafukufukuyi achitika m'masiku okwana 90. Polankhula ndi wailesi ya MBC otsogolera zokambirana mu Nyumba ya Malamulo a Japp Muhango ati mamembala a komiti yachokera mu zipani zosiyanasiyana komanso aphungu oyima pawokha, ndipo achipani cha DPP akhala ndi mamembala 4, a MCP mamembala 3, a UTM ndi UDF DPP membala mmodzi aliyense, ndipo oyima pawokha akhala ndi mamembala 3 mu komiti iyi. Idakumana masiku awiri apitawo ndipo idagwirizana kuti kafukufuku amene achitike, komano achitika ndi kadaulo amnyumba muno okwanira 13 mamulumuzana amene wanda amene atenge udindo watsogolera ndondomeko yonse ya kafukufuku watsopano. Boma likupanga chicho chotekeka kuti kafukufuku amene achitika bwino mwa kadaulo pozitika kuti kafukufuku kuti atheke amafunika ndalama. Anduna zachuma adati simikizira kuti aonetsesa kuti ndalama zipezeke zothandiza komiti imeneyi kuti igwire ntchito yake mopanda mavuto ena aliwonse. Choncho nditaonera pano kuti ndalama zogwiritsa ntchito kafukufuku ameneyi zipezeka ndithu. Poyikapo ndemanga pa nkhani osungitsa mwambo wa chipani cha MCP mnyumba ya Malamulo a Moses Konkuyu ati kafukufukuyi ndofunikira kwambiri kunena kuti athandizira kubwetsa poyera chilungamo cha nkhani komanso kuyankha mafunso omwe Amalawi ali nawo. Kaunina ameneyo athandizira pene pali mafunso mayankho akhoza kupezeka, komanso pena ndizothandiza kuti dziko tikhoza kuyenda pita chitsogolo chifukwa chakuti mkatikati mwakulira kusaka mafunso kusaka mayankho kutheka tinayankhula zinthu zina zimene zina inyulanso zilonda zimene zimati zidzipola, zinatulutsanso misozi ya anthu amene anaferedwa, kapenanso mwina tinapachika pa mtanda wanthu ena amene mwina sadachitepo china chilichonse. Koma kudzera mu kafukufuku watsopano amene achitikeyo a president atithandizira kuti tikhonza kupezapo mayankho kapenanso tikhonza kupulumutsa anthu ena amene mwina anapachikidwa mosalakwa, kapenanso tikhonza kuthandiza kuti zilonda zipole. Kafukufukuyi akuyembekezereka kuchitika m'masiku okwana 90. Smart Chalika, MBC, Lilongwe. Banki ya National yapereka ndalama zokwana 20 million kwacha ku Saulos Klaus Chilima SKC Foundation pomwe akuyembekezereka kuchititsa masewero a gofu omwe cholinga chake ndikufuna kutolera ndalama zogulira zipangizo za kuchipatala. Mmodzi mwa akuluakulu ku SKC Foundation yemwenso ndi mwana wa malemu wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino wakale a Saulos Klaus Chilima Ashon Chilima ati ndalamazi azigwiritsa ntchito pogulira makina othandizira matenda a impsyo m'maka zipatala za m'madera a ku midzi. Donation irayilandira ndi manja osegula chifukwa ife ku SKC Foundation tifuna tizigwiritsa ntchito imene anayamba late Dr. Saulos Klaus Chilima ndi a National Bank tikuthokoza kwambiri kuti atipatsa donation yayikulu chonchi.
tinaona ife aku SKC Foundation tinaona kuti anthu a Malawi odwala matenda a mu kidney akumavutika kulandira thandizo chifukwa cha kuchuluka kwa anthu ofunika kulandira thandizo kuno ku Lilongwe komanso ku Blantyre. Ndi ife tikufuna tiathandize anthu a m'midzi kuti asamayende mtunda wautali koma azilandiranso thandizo iyi pafupi ndi kumwe kumakhala iwo. Mmodzi mwa akuluakulu ku banki ya National a Maureen Gwembere ati apereka thandizo la ndalamazi kamba kuti SKC Foundation ikuchita zomwe ikuchita pa nkhani zothandiza anthu zili mu ndondomeko yofanana ndi ntchito zomwe banki ikuchita pothandiza anthu a madera osiyanasiyana. Ganizo chimenechi chinachitika chifukwa cha zifukwa zitatu. Choyambirira ndichonena kuti ife National Bank Mr. SKC, Dr. SKC was our partner. Nde kwa ifeyo legacy yao tikuyikumbukira po panga donate 20 million imene ku SKC Foundation. Chachiwiri ndichonena kuti ndrama zimenezi zithandiza kuti zithandize ku health sector. Kwa social responsibility yathu timakhulupirira kuti tikuyenera tithandize health sector yathu komanso tikafikire anthu akumudzi. Yeah, so for ifeyo tikuona kuti ichi chinthu chothandiza kwambiri. And chachitatu ndichoti tikapita gofu umeneko tikakumana ndi anthu ambirimbiri amene ali ma stakeholders athu, ma customers athu amene tikakhale pamodzi kukumbukira legacy ya Saulos Chilima. Nduna ya zofalitsa nkhani ndi luso la makono a Shadrack Namalomba auza bungwe la MACRA kuti likhale patsogolo pa ntchito yoonetsetsa kuti dziko lino likukwaniritsa kugwiritsa ntchito luso la makono pochita zinthu. Namalomba anena izi pomwe amayendera maofesi alikulu a bungwe la MACRA mu mzinda wa Blantyre. Simeon Boyce wafika ndi ripoti. Paulendowu ndunayi inaendera nthambi zofunikira kwambiri za bungwe la MACRA monga ya Broadcasting Monitoring, Spectrum Monitoring, Postal and Courier Regulatory ndi ICT Innovation Economy. Ndipo pomaliza anachita msonkhano ndi anthu ogwira ntchito ku bungweli. Polankhula ndi olemba nkhani pa mapeto a ulendowu, Namalomba ati ndi okhutira chifukwa cha zipangizo zothandiza pa ntchito yogwiritsa ntchito luso la makono zomwe a MACRA ali nazo. Iwo alangizanso bungweli kuti lizigwira ntchito limodzi ndi nthambi zina za boma pofuna kupititsa patsogolo kagwiritsidwe ntchito ka luso la makonoli. System iyi njothandizira ndipo ndimanena kuti system omwe tipite nayo mpaka na ku MRI, tipite nayo mwina mpaka na ku National Registration Bureau ikapange integrate. Vuto lake la kuti system ndi abwino yangokhala yokha sitikupangaso kupanga integrate ndi ma system zena. System imene chimene imapanga ndikuti no mukamayimba phone yanu ija mmene mujamo mukagula ma units, mukagula kapena data, kapena airtel money, mmene muja muli kaleve kena kake kamene mmapereka inuyo, kamene kajako timapangira kuona kuti no aja ku mafoni aja chifukwa amene amadzatipatsa ife kumapeto kupereka kuboma asamatiponde kumene kuja ndikamayang'ana ano kuti kodi ndalama zimene akupereka zikanzokwanira. Ndi system yabwino yakuti mpaka na ku MRI titawipititsa omweyo adzikaona chifukwa MRI ndamene amatolera VAT komanso MRI omweyo amatolera jute. System ndio tidi totanza kuti phone loko mutabweretsa kuchoka kunja phone ija uyibweretsa kuno phone yanuyo titakudziwa system yoti kuti ndio simunalipire duty titakudziwa. Namalomba alangizanso bungwe la MACRA kuti luonjezere chiwerengero cha amayi omwe ali m'maudindo. Taona menemo kuti no azimayi ngochepa maudindo malamulo akuti 60-40 komanso fundo zina zabwino amati tikhale 50-50 pamene pali zibambo apaso pakhale azimayi. Ndiye ndaona kuti mu ma structure kapena kuti kumabwanako azimayi ndiochepa. Ndiye ndawuzanso a board chair kuti hayi tikonze pamenepo. Potirapo ndemanga mkulu wa bungwe la MACRA Amayamiko Nkoloma ayamikira ndunayi pobwera ku ofesi zawozi. Iwo ati agwisa ntchito zomwe ndunayi yawauza. Mukaona pa nkhani ya digital kumalayi kunoko MACRA ili pa katikati, ukhoza kuiona MACRA ngati brain kapena ubongo pa nkhani ya digital kumalayi kuno. Endi pali zinthu zambiri zimene zikuchitika mu industry ya digital or digitization. Endi pali
maganizo ambiri akuluakulu amene anzathu makantries ena amene akupanga and aminister athu nawonso ndi masomphenya chifukwa akhala akuyenda komanso akhala kupanga mameeting ndi anthu ena akunja enda kudziwa chimene chikuchitika pa ground and ife atifotokozera kuti masiku ano kuli zinthu ngati AI kapena mati artificial intelligence imene imakhala ngati computer kuti ithandiza kuganiza popanga zinthu zathu kuti tithe kugwira ntchito yathu mwachangu. Polankhula ku mtundu wa Malawi kudzera mu State of the National Address, President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika analamula nthambi zonse zaboma kuti zizigwiritsa ntchito njira zamakono potumizirana mauthenga pa Chingerezi digital. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre ndine Simeon Boyce. Mwana wa mtsogoleri wa dziko lino Tadikira wapereka thandizo la chakudya kwa manja 300 mboma la Baraka. Iye wati wachita izi pofuna kusangalala limodzi ndi Asilamu omwe akhala akukondwerera chikondwerero cha Idi loweruka lino. Simeon Shumba wafika ndi ripoti. Polankhula pa mwambo wopereka thandizoli, Tadikira anati anachiona chofunika kwambiri kuthandiza Asilamuwa pomwe akukonzekera chikondwerero cha Idi loweruka. Apa Tadikira apempha Asilamuwa kuti azigwira ntchito molimbika ngati njira imodzi yotengapo gawo pa chitukuko cha dziko lino. Choyamba ndichoti ino tione nyengo yomwe tili mu nyengo ya Ramadan yomwe anzathu achisilamu amakhala kupemphera, ndiye nachiona kuti ndi chinthu cha mtengo wapatali kuti tibwere tizakhale nawo tizathandize pang'ono ndi chokudya chosiyana kuti chathandizire pa moyo wawo ngakhale somene ali mu nyengo ino ya Ramadani akukonzekera Idi yomwe itakhale mawa. Uthenga wanga kwa Asilamu onse mu nyengo imeneyi ndioti akhale okonda kupemphera, azika Mulungu patsogolo, akhalenso olimbikira mu zintchito zawo zomwe amagwira tsiku ndi tsiku cholinga kuti dziko lino likathe kupita patsogolo. Mawu awo wapampando wa bunge la Muslim Association of Malawi, Sheikh Fahad Kamsuli, ndi wachiwiri kwa mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za chipembedzo, Sheikh Ismail Afiki Ntigo, anati nzosangalatsa kuona kuti banja la Mutharika likupitirira ndi chidwi chake chofuna kuthandiza anthu osowa mdziko muno. Ifebe ngati Muslim Association tikuyamikira thandizo limene labwera kuno ku Baraka chifukwa bwana State President athu Professor Arthur Peter Mutharika thandizo limene analiyamba kalekale sonza kuti even nthawi imene sanali mboma amatithandizabe ngati Asilamu makamaka mnthawi ya mwezi uno wa Ramadhani. Choncho mu nthawi yakuti ali mboma akupitirizabe program imene anayiyamba mu nthawi imeneyo. Choncho chinakomera after kugawa zomwezi kumangochi adaonabe kuti abwereso kuno ku Baraka kuti phindu limeneli la phindu la Asilamu mu nthawi imene kwasala siku limodzi kuti timasule kusala kwathu. Mawu athu makamaka ifa Muslim Association opita kwa guest of honor athu Tadikira Mutharika tiyamikirebe chifukwa chakuti program imene bambo awo anayiyamba iwo ngati mwana wa State President athu apitirize komanso awathandizira anthu ena ma district ena amene mwena kumene kungafunikire thandizo kuti awathandizire. Choncho tikwa tsimikizira kuti muthandizo limene aperekali ndithandizira kuti anthu athu amene ali osowa likhale kuti lathandizira kumbali ngati imeneyo kumene anthu ena amene ali kupeza kwa kubwerera kumbuyo kuti apeze kuti thandizo nthawi ino ya chikondwerero cha Idi. Simeon Shumba, MPC, Baraka. Boma lati ulimi wa mbewu zazikhawo uli ndi kuthekera kothandiza kuti dziko lino muzikhala chakudya chokwanira. Mkulu wa zamalonda mu nduna wa zamalonda yemwe amayankhula m'malo mwa mlembi wa mu nduna wa zaulimi a Charity Musozo anati nthawi yakwana tsopano kuti mbewu zazikhawo zikhale mu ndondomeko ya chakudya zomwe Amalawi amazidalira ndipo malo mongodalira nsima yokha. Maiso Chikhadzula wafika ndi ripoti. Msonkhano unabweretsa pamodzi nthumwi komanso akuluakulu osiyanasiyana okhudzidwa ndi ntchito za ulimi mdziko muno pomwe anafuna kuona komanso kuunika kufunika kwa mbewu zazikhawo pa chitukuko cha dziko la Malawi. Poyankhula m'malo mwa mlembi ku nduna wa zamalimidwe a Charity Musozo omwe ndi mkulu woona zamalonda ku nduna wa zamalonda anati ulimi wa chinangwa, kachewere komanso mbatata ya kholowa ndi ofunika kwambiri kulimbikitsa pali alimi amadera ku midzi zomwe zingathandize kwambiri kukweza miyoyo yawo pachuma komanso kulimbikitsa dziko muno
muzikhala chakudya chokwanira. Maona kuti Malawi kuno pali mbewu zambiri zimene timalima kudalira zakudya, koma nthawi zambiri anthu aliyense pakopo pake amatchula nsima, akati wadya ndiye amanena kuti nsima ndadya nsima yake yochokera kuchimanga. Koma lero lino tikufuna tigawane ndi kafukufuku amene anachitika, ripoti yake imene atuluka kuti kupatula nsima yachoka kuchimanga palinso mbewu zina zochokera timati roots and tubers. Mlembi wona za chitukuko cha madera kumidzi kuno nazo maboma ang'ono adingesowa jere anati boma ndilodzipereka kwathunthu popeza njira komanso misika ya mbewu yazikhawo mdziko muno zomati nzothandiza kwambiri pokweza chuma cha dziko lino. Iwo anati msonkhano upereka mwayi kwa anthu osiyanasiyana ogwira ntchito limodzi poonetsa kuti mdziko muno muli chakudya chokwanira kudzera ku ntchito yolimbikitsa ulimi wa zikhawo. Kuyang'ana kwambiri nchonena kuti kodi ngati dziko tingatani kuti tilimbikitse ulimi wa zikhawo, mbatata, chinangwa kuti ikhalenso mbali imodzi ya chakudya pa banja, chakudya modera lathu, chakudya mudziko mwathu. Chifukwa tikayang'ana kwambiri pakali panopa timanena kuti dziko lili ndi njala pamene mwina mbatata zikuola. Wapampando wa bungwe ya Root and Tuber Crops Development Trust RTCDT Afane Gondwe ayamika anthu mabungwe osiyanasiyana amathandiza pa chilonetsa kuti ulimi wa zikhawo upita mtsogolo mdziko muno. Iwo anati ulimi wa zikhawo ndi ufunika kwambiri kamba umathandiranso kuti mdziko mudzipezeka chakudya chokwanira. Funa kuti mbewu zathu nafeso zizikhalamo mu ndondomeko ija amati food basket system aboma amaika mbewu ngati mwina chimanga, kasoya, kukakhala njala. Zimene zizi zimatchulidwa kwambiri kuti njala yagwera boma iliri koma ukapeza kuti mwina tiyelekeze nkhotakota olonkhatabe kwapezeka kuti kumene kujako amalimaso chinangwa. Koma si bungwe la Root and Tuber Crops Development Trust RTCDT adalikhazikitsa pofuna kulimbikitsa ulimi wa mbewu zazikhawo zomwe kuphatizapo chinangwa, mbatata yakachewere komanso mbatata yakholowa mwazina mdziko muno. Mayeso Chikhadzula, MBC Dowa. Mukuonera nkhani izi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. Mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika akachita nawo msonkhano olimbikitsa umodzi ndi tsogolo la ana pa dziko lonse omwe uchitikire mdziko la America. Nyumba ya malamulo yakhazikitsa komiti yapadera yomwe ichite kafukufuku watsopano pa ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri kwakale wa mtsogoleri wa dziko lino ndi anthu ena 8. Ndipo bungwe la Competition and Fair Trading Commission lati kuphunzitsa anthu akumidzi za ufulu wawo pa malonda nkofunika kwambiri polimbana ndi mchitidwe wa chinyengo pa malonda. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Bungwe lolimbikitsa ufulu wa anthu ogula katundu komanso chilungamo pa malonda la Competition and Fair Trading Commission CFTC lati kuphunzitsa anthu akumidzi za ufulu wawo pa malonda nkofunika kwambiri pothana ndi mchitidwe wa zachinyengo pa malonda. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la CFTC Agudmia Marobe ayankhula izi pa zochitika zoganizira ufulu wa anthu ogula pa dziko lonse lomwe limachitika pa 15 Machi chaka chilichonse. Mayeso Chikhadzula wafika ndi ripoti. Pokumbukira tsikuli bungwe la Competition and Fair Trading Commission CFTC linakumana ndi anthu amadera kumidzi dera siyo chivimponera boma la Dowa omwe nthawi zambiri amakumana ndi mavuto osiyanasiyana maka pa ntchito za malonda. Amalobe anati anthu okhala madera kumidzi amakumana ndi mavuto ambiri powachitira zachinyengo maka pa ntchito za malonda. Choncho anachona cha nzeru kukawaphunzitsa pa za ufulu wawo pa nkhani za malonda maka zakuyipa kwa mchitidwe otere. Iwo anaongezeranso kuti mutu wa chaka chino ndiofunikira kwambiri pakati pa dziko la Malawi kamba kuti kuthana ndi mavuto osiyanasiyana omwe anthu amakumana nawo pa ntchito za malonda komanso kuwalimbikitsa anthu amadera kumidzi kuti azikhala ndi mwayi ofotokoza za mavuto omwe akumana nawo pogula malonda osiyanasiyana. Amalobe analimbikitsa anthu mdziko muno kuti adzikanena za mchitidwe wachinyengo uliwonse ochitika pa ntchito za malonda kwa akuluakulu akubungwere. Timakhupira kuti ngati konzuma tamuphunzitsa munthu amene ogulayo tamuphunzitsa za ufulu wake amatha kukhala kuti ali ndi mphamvu
kapena akhodi andi chidziwitso chona kuti akapita ku shopu ndi zinthu ziti zimene ayenera kuti aziyang'ana kuti iye apeze katundu amene aloyenerera komanso osapereka chiopsezo ku moyo wake komanso akhale kunena kuti katunduyo ndogwirizana ndi malamulo ogulitsira malonda m'Malawi muno. Poyankhula malo mwa Senior Chief Mponera, Senior Group Village Headman Nyengere wa Dala Jere anayamika bungweli kamba kubwera maphunzirowa kwa anthu anderali zomati zofunika kwambiri kamba kuti tsopano adziwa za ufulu wawo pa nkhani za malonda. Mmodzi mwa anthu omwe anachita nawo maphunzirowa, Anastasia Mbenjere, anati maphunzirowa ndi ofunikira kwambiri kamba kuti anthu akumidzi nthawi yayitali akhala akukumana ndi nyengo zosiyanasiyana pogula katundu osiyanasiyana. Iwo anati anthu ambiri akumidzi sadziwa ufulu wawo pa nkhani za malonda. Choyambirira atiuza kuti tionetsetse kuti pamene tikugula ndi kugulitsa zakudya zathu zimene tikugula zikhale zoti zikhale safe, zikhale zoyenerera, zoti sizidadutse expiry date, zikhale zofunikira ndithu, ndipo amene akugulayo akhale ndithu nayenso okhutitsidwa pa nkhani ya mitengo. Bungwe la Competition Fair Trading Commission CFTC likufika ndi zochita zosiyanasiyana m'madera akumidzi zomwe kuphatikizapo kucheza m'misika, mapulogalamu apa wailesi komanso kukumana nkhani ncholinga chodziwitsa anthu za ufulu wa anthu ogula katundu osiyanasiyana pa msika. Bungwe la Competition Fair Trading Commission CFTC adalikhazikitsa m'chaka 2013 m'dziko muno pofuna kuteteza anthu ogula katundu komanso kulimbitsa ufulu ndi kuti malonda azichitika mwachilungamo m'dziko la Malawi. Mayeso Chikhadzula, MBC Lilongwe. Bungwe la Old Mutual Malawi lakhazikitsa ntchito yomwe ithandize kusula amayi kukhala m'maudindo a ulamuliro. Poyankhula potsegulira ntchitoyi, mmodzi mwa akuluakulu ona zachuma ku bungweli, Mayi Vera Zulu, anati maphunzirowo athandiza amayi kukhala ndi ukadaulo okwaniritsa kukwera m'maudindo a ulamuliro. Ogwira ntchito 33 akazi ku bungweli ndi omwe akuchita nawo maphunzirowa. Kwa ineyo training imeneyi ndiofunikira kwambiri chifukwa choti ndine munthu wa ma skills technical okuti ma skills technical khawo siwoti angandifikise pamene ndikufuna pamwamba kuti ndipeze a leadership position. So kwa ineyo ndikuchiona chinthu chofunikira kwambiri kuti andiphunzitsa kuzipanga rebrand ngati munthu for me to get to where I want, kuti ndifike pomwe ndikufuna pamwamba rather than pomwe ndili poti pamangofunika ma skills technical. Bungwe la Malawi Red Cross Society lalangiza anthu omwe amalandira thandizo la ndalama kamba ka njala yomwe inawakhudza kuti agwiritse ntchito bwino ndalamazi. Mkulu ona za mavuto ogwa mwadzidzidzi ku bungweli, Louis Solomon, amayankhula izi m'boma la Chikwawa komwe amapereka gawo loyamba la thandizo kwa manja 800 m'bomalo. Secret Segula wadzandiza mbiri mu ripoti. Mawu wa Solomon alangiza anthuwa kuti agwiritse bwino ntchito ndalama zomwe alandira kuti ziwathandize kulimbana ndi vuto la njala nthawi ikafika. Iwo atinso miyezi yomwe akhala kupereka thandizoli akhala kubweretsanso ntchito zachipatala zopima thanzi la amayi oyembekezera ndi ana komanso kuwaphunzitsa za matenda omwe amadza kamba kosowa ukhondo monga matenda a kolera. Chachikulu chimene taona choti ndalama imeneyi yawathandiza anthuwa fo palibe ripoti ina iliyonse imene talandira kuti anthu mwina munthu mmodzi wamwalira fa njala. Zimenezi zachitika foti tinabwera nthawi yoyenerera kuwapatsa anthu chithandizo chokuti akagulire zakudya m'makomo mwawo. Anthu ena omwe alandira thandizoli ochokera midzi ya Nyimbiri ndi Nota athokoza bungwe la Red Cross kamba ka thandizoli zomwe ati zawathandiza kuti akhale ndi chakudya, ndipo atinso ndalama ina agula mbewu kuti apange ulimi wanthirira. Ine mawu anga ndikungothokoza bwamba mwezi wa December kuchokera lero tsiku imene akutitsiriza, tikungothokoza komabe mavuto sanathe. Panopa timayembekezera kuti tikolola mpunga koma madzinso abwera kumiza mpunga onse opsapsa kale kuti tikakolole. Tikuthokoza Red Cross kuti timamena sausiye iyayi kuti kumbuyo moti mavutika kwambiri koma pakadali pano kuti tikudya mbona tiphutira olo timachita kudya kabochi koma timachita kuti tikokere. Mfumu Nyaulombo yomwe inayimira Senior Chief Makwira yati kusintha kwa nyengo kwakhudza kwambiri kamba ka ng'amba yomwe inachitika mwezi wa February ndipo madzi osefukira omwe abwera awonjezera vutoli. Imene kukhuzika nako kwambiri kunoko
munyengo zimene tisanayembekezere kugwa mvula ikumagwa mvula mazipokokolola mbewu munyengo zimene tikuyembekeza kuti nyengo ikhoza kukhala yabwino kubwera dzuwa yananu kuti kunoko zambiri sizikumayenda. Pa ntchito yothandiza anthu omwe akhuzidwa ndi njala, bungwe la Red Cross Society athandiza mabanja 4,800 ochokera maboma a Chikwawa, Blantyre, Nsanje ndi Neno. Mabungwe a Danish Red Cross, Swiss Red Cross ndi the International Federation of Red Cross and Red Crescent Societies apereka ndalama zokwana 2.8 billion waja zogwirira ntchitoyi. Secret Segula, MBC, Chikwawa. Kwera Education Fund pamodzi ndi Credit Data Limited asainirana mgwirizano wapadera omwe cholinga chake ndi kupititsa patsogolo maphunziro akachenjede m'dziko muno. Polankhula pamwambo osainirana mgwirizano mu mzinda wa Blantyre, mkulu wa bungwe la Kwera Achimwemwe Kamwendo Khomse ati mgwirizano upereka mwayi wa ngongole kwa ophunzira nsukulu za ukachenjede zosiyanasiyana kuti apitirize maphunziro awo. Mgwirizano umene tapanga lero ndi bungwe la Credit Data utithandizira kuti ife ngati bungwe la Kwera tikathe kufikira ma students ambiri ma universities omwe tikuwathandiza. Komanso utithandizira kunena kuti ntchito yathu ikapite patsogolo chifukwa ndiye kuti apapa zitithandizira kuti tizitha kukhala ndi information yoyenerera pamene tikuthandiza ma students athu, komanso ma students athu azitha kupeza njira zina zimene atha kutukulira miyoyo yawo chifukwa nonso pano akhala ndi credit history yoyenerera akamapanga graduate. Ndiye zamene uzofunikira kwambiri ndipo ifeyo ngati Kwera tikuona kuti ndi chinthu chapamwamba kuti tsiku la lero takhala tasaina mgwirizano umenewu. Paka nali pano ngati Kwera tapanga support ma students okwana 1,500 ma universities athu osiyanasiyana muno Malawi, ndipo paka nali pano ma students amene takwanitsa kupanga graduate ndi 182. Chaka chinochi tikutenganso ma students ena tikafika mu April, ndipo ma students amene tikuyembekezera kutenga ma students okwana 500. Ifeyo kufika na lero tili othokoza kwambiri boma la Malawi kudzera mu Ministry of Education, Science and Technology chifukwa cha upangiri wawo umene akhala kutipatsa kuyambira mmene tinayamba ntchito yathu kufika na lero, ndipo tikupempha kuti apitirize kutithandizira mu ntchito zathu zosiyanasiyana. Chimene chitachita tasangalala kwambiri ngati Ministry of Education chifukwa chokuti mbuyo mutakhala tikumana ndi mavuto ochuluka potengera kuti anthu ambiri ana ambiri akhala kulephera kupitiriza maphunziro awo chifukwa cha kusowa ndalama ma resources okuti apitirize maphunziro awo. Ena ndanzeru ngati mmene taonera wina uja onena kuti komalizira anapeza distinction. Zimene zikanapangitsa kuluza ngati ministry yathu sitikanaona ubwino wa kuthandiza munthu ngati amene uja kuti afikepo kuti apeze degree yokongola ngati imeneja. Si chinthu chophweka kupeza distinction, and sambiri amene akhoza kukwanitsa even not ma resources ali nawo koma samakwanitsa kupeza distinction. Ndingati ministry tikanaluza kwambiri. Chomwe ndingapemphe pa iwowa ndichonena kuti apitirize mgwirizano umenewu chifukwa chonena kuti ifeyo ngati boma tipindulako kwambiri chifukwa chokuti pamene ifeyo timalephera kufika iwowa akwanitsa kufika, akwanitsa kuthandiza amene ifeyo sitikanakwanitsa kuwathandiza kuti nawonso adzaone tsogolo lowala limene naye tikutha kuliona. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. Mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika akachita nawo msonkhano olimbikitsa umodzi ndi tsogolo la ana pa dziko lonse omwe uchitikire mdziko la America. Nyumba ya malamulo yakhazikitsa komiti yapadera yomwe ichite kafukufuku watsopano pa ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri kwakale wa mtsogoleri wa dziko lino ndi anthu ena asanu ndi atatu. Ndipo bungwe la Competition and Fair Trading Commission lati kuphunzitsa anthu akumidzi za ufulu wawo pa malonda nkofunika kwambiri polimbana ndi mchitidwe wa chinyengo pa malonda.
pezani nkhani zindi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mercedes Amawa, masana abwino.